Seguro que ni el Sergio lo sabía siquiera. Porque que la... ¡Fuerte! ¡No miramos! ¡Fuerte! ¡Salida! S'escapava, la parava dintre la trella, i era que tenia i la perdia. ¡Gol! ¡Gol de tu hermana!
Otra vez. A lo mejor en las últimas semanas, antes de septiembre, vuelve a pasar como ¿te acuerdas que cuando empecé? Pero es igual, cállate porque me estoy... Es decir, muy bien. Ya me queda así. Pero no me hizo daño. ¡Qué goles hoy! Es el partido que ganaron, que no me marcó, ¿no? Sí. ¡Vamos, Raquel! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Está la portera! ¡Gol! ¡Hostia, chicano, está la portera! Andrés, que está dentro de la portería. ¡Vamos, Raquel! ¡Venga, chúpala! ¡Ócale! ¡Gol!
Se veía la legua. ¿Ya no ha pitado? ¿Ya no ha dejado? ¿El gol de la Núria lo has marcado? Creo que sí. Por ahí, Tete, mira. No, perquè tenim partit aquí a les 2 amb el Marc, avui a les 3, així que quan surti la Neus de... No estàs avorrit.